Branko Radičević, putnik na uranku. Tama dolom, tama gorom, naokolo sve počiva, samo voda sa žuborom sa kamena što se sliva. Samo što se kašto petli, samo klepka što se čuje, samo sonde malko svetli jer se danak približuje. Bela zora već je tuna, još te putnik jedan, glaj, pored stene, pored žbuna, na vrletni stiže kraj. Kako stiže, sunce granu, svetli z gora i dolina, a putniku duša planu, pa zaklikta od milina. Oj su našce što razgoniš, puste noći silne tame, oj ti nebo što noroniš, rosne svoje suze name. Oj ti goro što nogajiš, mile pesme, mile ptice, oj livado što se sjajiš, puna rose i travice. Dolo, stado, janjci dragi, vrulo, cveće mirisalo, mili vetre, vetre blagi, oj izvore, zdravo, zdravo. Zdravo i ti momo tudi, da divna si sele pusta, odi amo od na grudi, da poljubi braca usta.